wina aliyense amene akugona mu usiku wa Getsemani umenewu apanga zimene samaganiza. Chimene chikundidabwitsa ndichonena kuti pa mafanizo onse okamba za zochitika mu ufumu wakumwamba, za zochitika mu ufumu wa Mulungu, Yesu Khristu akulikamba fanizo limene lilana mwa 10 mosiyanira napo ndi mafanizo ena onse amene afanizira za ufumu wakumwamba. Vinyo anamwedwadi, mowa unamwedwadi, madansi anachitikadi, kuvina kunachitikadi, ndi amanyamula zikho za Yehova zimenezi, amanyamula zikho za golide zimenezi. Ineyo ngati ndimadutsa ziwanda mu mphamvu ya Mzimu Woyera, osati mphamvu ya ziwanda ngati mene anthu ena akundinenera. Inuyo ndithu ufumu wakumwamba wafika pa inu. Moni mwa Mbuye wathu Yesu Khristu, ndi tsiku linanso lopambana limene Mulungu atipatsa kuti likhale pamodzi ndi kugawana mawu ake. Mulungu wakumwamba alemekizike pa chimene chiziko mupotenga nthawi yanu kuti mali pamenepo tikhale limodzi mu phunziro lathu la tsiku la lero. Mawu athu a tsiku la lero akuchokera m'buku la Mateyu chapter 7 verse 21 mpaka 23. Mateyu chapter 7 verse 21. Si yense wakunena kwa ine Ambuye Ambuye adzalowa mu ufumu wakumwamba, koma wakuchitayo chifuniro cha Atate wanga wakumwamba. Ambiri adzati kwa ine tsiku lomwelo, Ambuye Ambuye, kodi sitinanenera mawu m'dzina lanu ndi m'dzina lanunso kutulutsa mizimu yoyipa, ndi kuchita m'dzina lanunso za mphamvu zambiri? Ndipo pamenepo ndidzafukulira iwo, sindinakudziwani inu nthawi zonse. Chokani kwa ine inu akuchita kusayeruzika. Mutu wa uthenga wathu ndionena kuti tchimo la kusayeruzika. Tchimo la kusayeruzika. Tchimo la kusayeruzika. Titsike m'maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Atate, zikomo ifa nthawi ino pambana imene mwatipatsa. Khala nafe ndi kutitsogolera mu phunziro ili, ndi kuti zonse zimene titaphunzire tizitenge ndi kuzigwiritsa ntchito. Tamandikani, kwezekani lero ndi nthawi zamuyaya, mu dzina ndi mphamvu ya Khristu Yesu tapemphera. Amen. Tchimo la kusayeruzika. Tchimo la kusayeruzika. Tawerenga vesi limeneli kuchokera Mateyu chapter 7 verse 21 mpaka 23, pamene Yesu Khristu ankaphunzitsa tsiku limenelo, pamene Yesu Khristu ankauza khamulu tsiku limenelo, namanena kuti musamaoneru ngati pamene anthu akunena ndithu kuti Yesu Yesu, namayankhula Yesu Yesu, namalalika Yesu Yesu, namayimba nyimbo zauzimu, namapemphera namapembedza, ndiye kuti basi iwowo zawo zili bwino akalowa kumwamba usiwo. Ayi nkhani yake simeneyo. Pakufunika kuti munthuyo achite chifuniro chake cha Mulungu. Ndiye Yesu Khristu akufotokoza za chochitika china chimene chidzachitike iyeyo akamadzabwera. Akufotokoza za chochitika china chimene chidzachitike tsiku limene Yesu Khristu akubwera. Ndiye Yesu Khristu akufotokoza kuti tsiku lomwelo kapena kuti tsiku lomalizalo, tsiku limene ndidzabwere kudzatenga inu, atatha kulonjeza mtima wanu usavutike, mukhulupirira Mulungu, kukhulupirani Yesu. Ndithu ku nyumba ya Atate wanga malo alipo, ndipo ndipita ine ndikakukonzereni malo, ndipo ndikapita kukakonzerani malo ndidzabweranso kudzakutengani inu, kudzakuchotsani mu dziko la mavutuli, kudzakuchotsani mu dziko la nthendali, kudzakuchotsani mu dziko la mdendeli, kudzakuchotsani mu dziko lonamizanali, kudzakuchotsani mu dziko la chinyengoli, kudzakuchotsani mu dziko lopanda chiyembekezoli, kuti kumene kuli ineko nanunso mukakhaleko. Ndipo tsiku limeneli ndi limene Akhristu tikudikirira. Tsiku limeneli ngati timapemphera timasala nkumapanga zina zonse, nkhani yake ndi ya tsiku limeneli kuti ndithu pangatalike pangafupike, tsiku lina tikapumula ife, tsiku lina tikayimba usana, tsiku lina tidzayimba nyimbo ya chimwemwe ndi nyimbo ya chigonjetso. Ndiye Yesu Khristu akuti komatu samalani, si nkhani yomangoti Ambuye Ambuye, samalani ndachiona tsiku limene ndikubwera. Akuti tsiku limene Yesu Khristu adzabwere padzakhala anthu ndithu akudikira kutengedwa kumapita kumwamba, padzakhala Akhristu ndithu akudikira kutengedwa kumapita kumwamba. Ndiye Yesu Khristu adzabwera nayamba kutenga anthu ake. Yesu Khristu adzabwera nayamba kutenga anthu omboledwa, kenako ndithu adzamaliza ndi kumafuna kumapita tsopano. Pamene ena amene ankadikira nawo, ena amene ankayembekezera nawo kuti nawonso apita nawo, azadabwa, mamaliza bwanji Yesu kutenga anthu olungama ife osalitenga.
mwatenga, mukuti mwamaliza bwanji Yesu anu mwatenga, ife mwalisiya bwanji. Ndi akuti Yesu Khristu adzayankha kuti chimene mwatsalira inu, chimene ndakusiyira inu, ndionena kuti mumachita kusayeruzika, mumachita kusayeruzika. Ndefunso ndilonena kuti tchimo limeneli la kusayeruzika ndi tchimo lanji? Tchimo limeneli la kusayeruzika ndi tchimo lanji? Ndi tchimo la chigololo kodi? Ndi tchimo la kuba kodi? Ndi tchimo la kupha kodi? Ndi tchimo la ufiti kodi? Ndi kuledzera kodi? Ndi chamba kodi? Ndi tchimo lanji ilili limene anthu atatha kukonzekera kuti akakumana naye Yesu, limene anthu atatha kukonzekera kuti apita naye Mesiya, koma atsala? Tchimo la mtundu wanji lili la kusayeruzika limene anthu atsala nalo? Tsiku limeneli lidzakhala tsiku la chimwemwe. Tsiku lomwelinso lidzakhala tsiku la kulira. Inuyo mudzatenga mbali iti, inuyo mudzakhala mbali iti. Mukayiwerenga nkhani bwinobwino ndi kuyilingalira nkhani bwinobwino, imamveka mopepuka inde, imaoneka mopepuka inde, koma nkhani ndi yayikulu. Akuti tsiku lobwera Yesu padzakhala akhristu amene azidzadikira kubwera kwake. Adzayamba kutenga anthu ndi kumaliza Yesu. Ena kudziwano kuti apapa Yesu amaliza kutenga ake, tatsala. Yesu amaliza kutenga ake, tatsala. Ndi akuti anthu amenewa adzalingalira. Tsono kutsala ndatsala ineku ndatsalira chani? Anthu amenewa adzalingalira. Tsono kutsala tatsalaku tatsalira chani? Ndi azidzayang'anizana, achikulire anunso mwatsalaso. Tu ineso ndatsalaso akuti, inunso mwatsalanso. Tu ineso ndatsalanso akuti. Ndadzidzafunsana zatheka bwanji koma ineyo ndikadziyang'ana, ineyo ndikadzifufuza, sindikuchiona chifukwa china chilichonse chimene ndatani ndatsalira. Ndikayang'ana mmoyo mwanga, ndikayang'ana chipembedzo changa, ndikayang'ana zimene ndimakhulupirira, palibepo pamene ndikupeza kuti apapa mpamene palipo kulakwika. Abale angatu, akhristu amene akumufunsa Yesu apawa, anthu amene akumufunsa Yesu apawa, si anthu onena kuti amapemphera ali achigololo, si anthu oti amapemphera ali oledzera, si anthu oti amapemphera ali afiti. Ayi, anali akhristu ndithu, ndi akhristu ndithu ochoka pansi pa mtima. Akamakhala, akamayenda, amadziwa kuti Mulungu akumwamba amandidziwa ndipo inenso ndimamudziwa. Ndipo ngati walemba anthu m'buku la moyo langaso ndilipo. Akhristu amene afunsa Yesu apawa sa akhristu amasewera. Akhristu amene afunsa Yesu apawa sa akhristu azibwana omangopemphera pa nthawi ya mavutoka. Ndi akhristu amene ifeyo lero tikamakhala timati koma paja pali mkhristu. Ndi akhristu amene ifeyo lero tikamakhala timati ajawa koma akakatsala ayi ndithu ndi nkhani zina. Ngati kuli anthu amene akupita kumwamba, ajanso akupita nawo. Ndi akhristu aketu amenewo amene akumufunsa Yesu yapa. Chifukwa mumvetsere bwinobwino nkhani yakunena kuti anthu amene adzanena kuti Yesu imanikayi, Yesu musanapite, ife tili ndi nkhawa, tili ndi nkhani, tili ndi milandu mu mtima mwathu. Taziyang'ana patoka, tazifufuza patoka, sitikupeza chifukwa choti ifeyo titsalireyi. Kwenikweni Yesu tatsalira chani? Yesu ifeyo zona kukatsala, ifetu ngati panali anthu opemphera tinali ife. Ife tikanena chinthu mu dzina la Yesu chimachitika, tikanena chinthu mu dzina lanu chimachitika. Tikasala kudya ndi kupemphera, kaya ndi matendawo amachira. Tikasala kudya ndi kupemphera, kaya ndi mwanayo amapezeka. Tikasala kudya ndi kupemphera, kaya ndi banja limapezeka. Tikanena kuti ziwandatuluka mu dzina la Yesu zimatuluka. Ndipo mmene timapanga izi, timapanga ndi inuyo Yesu. Mmene timapanga izi, timayamba ndi pemphero, timayamba ndi nyimbo zakupembedza, timayamba ndi nyimbo zakupemphera. Koma lero inuyo mukunena kuti tatsalira chani Yesu? Akhristu awa adzafunsa kuchokera pansi pa mtima ndithu, kuchokera pa chikumbu mtima chenicheni. Utakhala kuti umachita chigololo, sungakafunse dala, udzangodziwa kuti kutsalaku chigololo chija. Utakhala kuti unali wanyanga ndikumapempheranso Yesu nkukusiya, sudzafunse dala, udzadziwa kuti ndi nyanga zija. Utakhala kuti unali wachifwamba ndikumapitabe kuchalichi, sukafunsa dala, udzadziwa kuti ndi zijazi. Akhristu amene akafunsa Yesu apa ndi akhristu enieni ndithu ooneka kuti ndi achiyero. Ndi akhristu enieni ndithu ngakhale
ineyo ainu akaka makhala amati zikuyenda ndi mulungu wawo. Abale anga nkhani imwe ilingalire bwino ndi nkhani yofunikira kwambiri. Akuti anthu amenewa adzakamufunsa Yesu Khristu, zatheka bwanji Ambuye Yesu? Zatheka bwanji tchimo lina lililonse limene ine ndikulidziwa sindinalichitepo? Ndinamva ine kuti usachite chigololo, ndinamva ine kuti usabe, ndinamva ine kuti usaphe, ndipo zonsezo ndinasiya. China chilichonse chimene ndinachidziwa ndi kuchimva kuti munthu akuyenera kuchita, kuti Mkhristu akuyenera kuchita, ndinachichita. China chilichonse ndinachidziwa ndi kuchimva kuti Mkhristu akuyenera kuchisiya, ndinachisiya. Ndipo ndinawuyamba ulendo wa Chikhristu, ndimapemphera ine, ndimapembedza ine. Ndipo ndikapemphera, nditayamba kupempheramo, inuyo mumayankha. Ndipo mphamvu ya Mzimu Woyera ineyo ndinalandira, ndipo ineyo ndinali born again. Mawu akunena m'buku la Yohane la munthu wina amene anabadwa osaonapo, ndipo anali akumufunsa alembi ndi afarisi, nanena kuti tafotokoza wakuchiza ndi ndani, takamba bwinobwino. Munthu ameneyu mukamba kwake ananena kuti mmene mukuganizira za munthu ameneyu ine ndilibe nazo ntchito. Chimene ine ndikudziwa choti ndinali osaona, ndipo tsopano lino ndikuona. Ndipo chinthu china chimene ananena munthu osaona ameneyu ndichonena kuti kodi munthu ameneyu angapange za mphamvu chonchi, mphamvu ya umulungu isali mwa iye, kutanthauza kuti ndithu zozizwa zimene Yesu Khristu amapanga anthu amamudziwa ndi kumuzindikira kuti kupyolera mu zozizwa zizi ndithu mphamvu ya umulungu ili mwa iyeyu. Tsiku linalo Yesu Khristu ananena kuti ngati simungakhulupirire pa mawu amene ndikuwuzani kuti ndine mwana wa Mulungu, ndine Mesiya olonjezedwayo, khulupirirani chifukwa cha zozizwa zimene ndikupanga. Ndithu zozizwa zikamachitika, mapemphero akamayankhidwa, munthu ukamamva mphamvu ya Mzimu Woyera umadziwadi ndithu kuti Mulungu ali nane. Pamene zozizwa zikuchitika, pamenepo tunde kuti Chikhristu chikuyenda, pamenepo nde kuti machimo ako anakhululukidwa, pamenepo tunde kuti wabadwa mwatsopano, pamenepo tunde kuti walandira mphamvu ya Mzimu Woyera, pamenepo nde kuti Mulungu akuchita nawe. Ndende akhristu antondoterewa amene akumufunsa Yesu, tatsala bwanji zonse zili bwinobwino, tatsala bwanji zonse zikuoneka kuti zinali zabwinobwino. Tinadziwa mawu, tinadziwanso mphamvu yanu, pakuti ufumu wa Mulungu suli mawu okha komanso mu mphamvu. Tinadziwa mawu, tinamva mawu, tinachita mawu, komanso tinadziwa mphamvu yanu, tinalandira mphamvu yanu, ndipo tinachita mwa mphamvu yanu. Kwenikweni Yesu zikukhala bwanji? Ne Yesu Khristu afotokoza kuti abale angatu ndikuwuzeni chinthu choyambirira, sindinakudziweni n'komwe ngakhale tsiku limodzi. Nkhani yowawa, nkhani yopweteka, zidzakhala zowawa ndi zopweteka ndi zomvetsa mutu kuti zikutheka bwanji mukuti sikutidziwa. Yesu Khristu bolani anamwali 10 aja anawuza kuti chokani sindikukudziwani, bolani. Koma awawa akunena kuti sindinakudziwani n'komwe, sindinakudziwani konse, kutanthauza kuti kuchokera pa tsiku limene muona ngati mwabadwa mwatsopano, kuchokera pa tsiku limene muona ngati mwalandira Mzimu Woyera, kuchokera pa tsiku limene muona ngati ine ndakulandirani, kuchokera pa tsiku limene muona ine ngati ndakutumani, kuchokera pa tsiku limene muona ine ngati ndakudzozani, kuchokera pa tsiku limene muona ngati ndakupatsani mphatso za Mzimu Woyera, kuchokera pa tsiku limene muona ngati ndayankha mapemphero anu, zonsezo olo chimodzi sindikuchidziwa. Chokani, sindinakudziweni n'komwe. Abale, dzakhala tsiku lowawa ndi tsiku lopweteka. Tsono chikuchitika ndi chani? Zatheka bwanji? Ulendo onse wa Chikhristu kumaona ngati ukuyenda ndi Mulungu, ulendo onse wa Chikhristu kumaona ngati ukuyenda ndi Yesu, ulendo onse wa Chikhristu maona ngati Mzimu Woyera ali nawe, ulendo onse wa Chikhristu tikasonkhana, tikakumana, ndikumayamba ndi pemphero, tikasonkhana, tikakumana, ndikumayamba ndi maumboni, tikasonkhana, tikakumana, ndikumayamba ndi mavumbulutso amene talandira m'masomphenya ndi m'maloto. Koma ufika tsiku lobwera Yesu akuti zonsezo palibe chimene ndinachidziwa. Lidzakhala tsiku lowawa ndi tsiku lopweteka. Zatheka bwanji Yesu? Ne Yesu akufotokoza kuti choyambirira palibe chimene ndinakudziwani ndipo sindikuzidziwa. Zomwe mmapangazo simmapanga ndine. Ndefunso ndilonena kuti ngati zonsezi sitimapanga ndi Yesu, ngati zonsezi sitikupanga ndi Yesu, ngati zonsezi anthuwa sankapanga ndi Yesu, amapanga ndi ndani iwowa? Amapanga zozizwa ndi ndani iwowa? Amaona masomphenya ndi ndani iwowa? Amayankha mapemphero ndi ndani iwowa? Amatuma ndi ndani iwowa? Amadzodza ndi ndani iwowa? Amadzodza kuti akhale aprofeti, apostol, abishopu, mulaliki, mbusa ndi ndani
ndani iwowa poti Yesu wakana lero akuti sakwadziwa ndipo sakudziwa nsokena kalikonse. Abale anga nkhani ndiyo sautsa. Zatheka bwanji uzimu opanda mzimu woyera? Zatheka bwanji uzimu opanda mulungu akumwamba? Ngati samadziwana ndi Yesu amadziwana ndi ndani? Mwachidziwikire pa dziko lapansi pali mphamvu ziwiri, ya Yesu ndi ya Satana njerekezi. Ndipo mawu akunena kuti chosadabwitsa Satana njerekezi amatha kubwera ngakhale ngati mngelo wakunika. Kutanthauza kuti ndithu ngati si Yesu amene amayenda ndi anthuwa anali Satana njerekezi amene anabwera kwa iwo ngati mngelo wakunika. Abale tisamale mene tikuyendera Chikhristu chathu. Tidzadabwitsidwa tsiku lobwera Yesu. Zikutheka bwanji zimaoneka zoyenda, zikutheka bwanji zimaoneka za uzimu, zikutheka bwanji zimaoneka za mzimu woyera. Lero akuti tatsala Satana njerekezi akuyesetsa kuti akanyenge anthu pa dziko lapansi, anamize anthu pa dziko lapansi. Ngati ndikotheka ndi awo omwe amene dzina lawo lili m'buku la moyo, akuti anthu amenewa adzafunsa Yesu, zikutheka bwanji, zakhala bwanji Ambuye? Chokani, sindikukudziwani. Kwenikweni simukudziwadi, koma kwenikweni chavutani chani? Ndi Yesu Khristu afotokoza kuti chokani kwa ine inu akuchita kusayeruzika. Chokani kwa ine inu akuchita kusayeruzika. Ndiye mutu wathu tikunena kuti tchimo la kusayeruzika. Tchimo la kusayeruzika. Kutsala konse kumene atsalira Khristu awa, kulephera konse kumene akulephera Khristu awa, chimene chawapangitsa Khristu awa adziyenda ndi Satana njerekezi, adziyankhulana ndi Satana njerekezi, adzipemphera koma Satana njerekezi adziyankha, adzichita zozizwa kuchokera kwa Satana njerekezi. Ndi tchimo losayeruzika limene iwo amachita. Tchimo losayeruzika. Kodi ndi tchimo losayeruzika limeneli ndi chani? Lopangitsa kuti munthu asalidziwe. Tchimo losayeruzika limeneli ndi chani? Lopangitsa kuti munthu adziyenda ndi Satana koma osadziwa. Tchimo losayeruzika limeneli ndi chani? Lopangitsa munthu kuti ukalizindikira tsiku lobwera Yesu lokha. Tchimo losayeruzika limeneli ndi chani? Ndi lachigololo, ndi lakupha kodi, ndi logwiririra kodi, ndi chambamo wafodya kapena? Tchimo losayeruzika. Muchichewachi sikumveka bwino kwenikweni kuti tchimo losayeruzika ndi chani. Koma tipite mwina muchizungu kumene womasulira Bible lachichewa anatenga nkhani yonseyi. Tikapita muchizungu, maversion ama Bible achizungu ena amamasulira mawu aonena kuti kusayeruzika lawlessness. Lawlessness amatanthauza kuti chikhalidwe kapena kuchita mosasamala chilamulo cha Mulungu, mosasamala malangizo a Mulungu, mosasamala mawu a Mulungu, mosagwirizana ndi chilamulo cha Mulungu, mosagwirizana ndi mawu a Mulungu, mosatsatira mawu a Mulungu. Maversion ena amamasulira kuti iniquity. Iniquity ndiko kutanthauza kuti chinthu chimene umachichita utatha kukholetsa zinthu, chinthu chimene umachichita cholakwika utatha kutsatira zinthu zimene zili zotani, zinthu zimene zili zolakwika. Iniquity ndi mawu amene amasonyeza khalidwe la chochitika, ndi mawu amene amasonyeza character of an action, ndi mawu ndithu amene amafotokoza za chinthu chimene chachitika. Kotera ngati iniquity ndi mtundu wa tchimo umene munthu umachita. Iniquity si tchimo lapadera ali kuti lili ndi iniquity kapena tchimo la iniquity ayi. Kotero kusayeruzika ndi tchimo limene munthu umalichita lonena kuti lachokera pa nkhani ina yake imene yakhota, lachokera pa nkhani ina yake imene yapotoka, yachokera pa nkhani ina yake imene sinayende bwinoyi. Limenelo ndi tchimo la kusayeruzika. Mwachitsanzo, tchimo la kusayeruzika ndi lachonchi. Tiyerekeze kuti monga ife a Khristu tikamawerenga mawu a Mulungu, chimene timafuna kumva kwenikweni ndi chifuniro chake cha Mulungu. Kuti Mulungu akufuna chani? Mulungu akufuna tipange chani? Mulungu akufuna tisiye chani? Mulungu akufuna tichite chani? Mulungu akufuna tisachite chani? Kwenikweni pamene pagona nkhani ya uchimo kapena kuti chiyero ndi pamene papa. Pamene wapanga zimene Mulungu akunena kuti usapange, mpamene wapanga tchimo. Pamene usakuchita zimene Mulungu akunena kuti uchite, mpamene wachita tchimo. Nde ifeyo monga Khristu tikamawerenga mawu, chimene timafuna kupeza nthawi zina nchonena kuti Mulungu akuti ndichite chani nanga akuti ndisachite chani. Nde timatsatira malingana ndi mmenemo. Nde tchimo losayeruzika ikubwera apa. Pamene munthu mwina Mulungu akunena kuti muchite chakuti, nde iweyo wamva mkati mwako kapena wina wakuphunzitsa kapena kutsatira za munthu wina zimene akunena, koma
komano zosemphana ndi mawuwa iwe ndikumazitsatira moona ngati kuti mawu a Mulungu akunena choncho. Limene lolo limakhala tchimo limene iwe kulichita chifukwa kuchita mosemphana ndi mawuwo. Koma ilili ndi tchimo losayeruzika chifukwa chonena kuti zinthu zayambika kale zakhota, kena kumene zakhota iweno kuzitani ukuzitsatira. Mwachitsanzo tinene chonchi. Titawerenga mawu m'Baibulo onena kuti Mulungu akuletsa kunena kuti usamawetera nkhuku pamodzi khola limodzi ndi mbuzi, tingoyerekeza usamawetera nkhuku pamodzi ndi mbuzi mukhola limodzi. Ndiyeno mawu amene wawa wina abwere adzawerenge kunena kuti Mulungu akuletsa kuti tisamawetere nkhuku ndi mbuzi mukhola limodzi. Ngati tikufuna tiwete nkhuku ndi mbuzi tiziwete m'makola awiri osiyana. Ndiye wina anene kuti zimene zitu Mulungu sikuti amatanthauza mbuzi zenizeni, sikuti amatanthauzaso nkhuku zenizeni, zinali zinthu zina zimene amatanthauza. Kotero pa mbuzi zenizeni ndi pa nkhuku zenizeni tikhoza kuziweta mosakaniza kuziyika khola limodzi, palibe vuto lina lililonse. Awa ndi maganizo awiri amene anthu akupereka pa nkhani imeneyi kamena kuti tingoyerekeza pa vesi imeneyi. Nde winayu atsimikizike ndi kunena kuti inayobe koma ndikuona kuti Mulungu akuletsa kuti mbuzi zenizeni ndi nkhuku zenizeni tisaziwetere nkhola limodzi. Nde uyuyu sakunena kuti iye imene ine ndikuonera sakukamba za mbuzi zenizeni, sakukamba za nkhuku zenizeni, akukamba za zinthu zina. Mwina kutanthauzira kwake anene kuti akukamba za moyo wauzimu, kuti zinthu tisamangotani tisamangosakaniza. Ndiye maganizo awiri amene anthu amene wapite nawo. Wina yanene kuti mene namvera mawu mbuzi ndi nkhuku zenizeni ndisasakanize. Wina yanene kuti mene namvera mawu a Mulungu mbuzi ndi nkhuku zenizeni nditha kusakaniza. Mawu akuchokera pa mawu amodzi, koma malingana ndi mene anthu awerengera ndi mene awaonera abwera ndi matanthauzo awiri osiyana. Ndiyeno chimene chichitika pa nchonena kuti uyu amene wamva kuti mbuzi ndi nkhuku asakanizeyu akachita chimene chichi ndi chikumbumtima chonse chonena kuti Mulungu akumwamba ndi zimene akufuna. Palibepo vuto lina lililonse, palibepo mlandu wina uliwonse, palibepo kusamvera kwina kulikonse kumene ndikuchitayi. Apapa ndikumvera Mulungu akumwamba. Apita munthu uyu akupanga choncho moyo wake ndikumakhala choncho. Uyu amene wanena kuti samatanthauza mbuzi zenizeni ndi nkhuku zenizeni, atenga nkhuku zake ndi mbuzi zake aziyika nkhola limodzi ndikumaziweta. Ndipo kwa iyeyu palibe kutsutsika mtima, kwa iyeyu palibe chikumbumtima china chilichonse chifukwa ndi imene wamvera mawu. Ndipo kwa iyeyu pamene papa palibe kulakwa kwina kulikonse pamaso pa Mulungu. Koma mawu awawa akukamba za chinthu chimodzi. Akhoza kukhala kuti akulondola nduyu, akulondola nduyu. Ndiye tiyelekeze kuti muchochitika ichi amene akulondola nduyuyu wamva kuti mbuzi zenizeni ndi nkhuku zenizeni musazisakanize. Kotero uyuyu akhala kuti akulondola, uyuyu akhala kuti akulakwitsa. Amene wanena kuti mawu akutanthauza ku zinthu zakuzimu ndikutenga mbuzi zake ndi nkhuku zake ndikuzitani ndikuzisakaniza. Pamene uyazitenga mbuzi zake ndi nkhuku zake ndikusakaniza, akhala kuti akuchita mosemphana ndi zimene Mulungu akumwamba ananena. Akuchimwira Mulungu akumwamba. Komano kuchimwa ukuku ndikovuta kuti munthu uyu akuzindikire. Kuchimwa ukuku ndikovuta kuti munthu yakhale ndi chikumbumtima chonena kuti sindikuchita bwino posakaniza mbuzi ndi nkhuku, chifukwa zikuchokera pamene iyeyo wamvera mawu a Mulungu amene sana wamve bwino. Tchimo ili ndi limene lero tchimo lakusayeruzika. Tchimo ilili ndi limene likutchedwa kuti tchimo lakusayeruzika, kapena kuti tchimo limene lili iniquity. Tchimo limene munthu umalichita opanda chikumbumtima. Tchimo limene munthu umalichita opanda kutsutsika kwina kulikonse, chifukwa nchonena kuti ukulichita tchimoli mawu a Mulungu atakhoteka kale. Ndikutenga mawu amene okhoteka kalewo, ndikutenga mawu amene opotoka kalewo, ndikutenga mawu amene osamvetsetsekawo, ndikutenga mawu amene osocholetsawo ndikumatsatira. Limeneli ndi tchimo lakusayeruzika. Ndiye Yesu Khristu akufotokoza kuti tsiku limenelo akhristu ambiri adzatsala, tsiku limenelo mabona ageni ambiri adzatsala, tsiku limenelo azilalika ambiri adzatsala, tsiku limenelo azibusa ambiri adzatsala, maprofeti adzatsala. Maprofeti sadzatsala, anthu akuluakulu amene timadziwa ndithu ndikumadziwa kuti awa koma ndiye ndi auzimu, tsiku limenelo adzatsala chifukwa cha tchimo lakusayeruzika, chifukwa cha machimo amene amapanga, chifukwa cha machimo amene tikuapanga titatha kukhotetsa mawu a Mulungu ndikumayenda mmenemo. Kodi inu mukuyenda bwanji munjira yanu ya Chikhristu? Mukuyenda mu tchimo lakusayeruzika kapena mukuyenda mchilungamo chake chenicheni? Yesu takunena kuti ambiri osati atatu kapena 4 kapena 5, ambiri
adzati kwa iye tsiku limenelo, ngati kunali akhristu tinali ifeyo. Ndipo akuchitofotokoza kuti tinapanga zazikulu ndi zozizwa m'dzina lanu. Lero liti kamakhala ndikumayang'anana pa chikhristu pathu timayikanatu m'malevu. Munthu akakhala mkhristu ndikufika pa stage yonena kuti akumapemphera zinthu ndikuchitika, amene ndi mkhristu amphamvu, si khristu amasewera. Ena afe timapemphera kudikira kuti adzayankha, awo amapemphera kudikira kuti adzayankha, ena amapemphera kuchitika pompopompo, ena afe timapemphera kunena kuti zichitike ndi kuchitika. Pamene mkhristu wafikapo ndi pamene zimafika nyengo zonena kuti ukunena mu dzina la Yesu zinthu zonkuchitika, unena kuti chira munthu nkuchira, kunena kuti chichitike chakuti chinthu chonkuchitika. Pamenepo ndiye kuti chikhristu chikuyenda, chikhristu chafikapo. Ndiye akuti ndi mtundu wa khristu umenewo, ndi mtundu wa tsogoleri umenewo, mtundu wa buso umene ukumufunsa Yesu tatsala bwanji. Kodi ngati atsogoleri akufunsa kuti tatsala bwanji, otsatira awo akapezeka kuti? Ngati anthu akuluakulu amene fe timadziwa kuti komatu chipembedzo chikafikapo ndi pamene pali akuluwa, ndipo ukafika nthawi imeneyo ndi pameneyo anthu ambiri amayamba mautumiki, ukafika nthawi imeneyo pameneyo anthu ambiri amayamba zochitika zosiyanasiyana. Ndi anthu amenewo akufunsa tatsala bwanji. Ngati akufunsa iwowa, kodi otsatira awo akapezeka kuti abale chigulu chikukambidwa pa chinthu chambiri, tisamale mene tikuyendera chikhristu chathu. Tchimo la kusayeruzika lidzatsalitsa anthu ambiri pamene Yesu Khristu akubwera. Chimene Mulungu anachita ndi kupanga mawu ake. Chimene Mulungu anachita ndi kutenga mawu ake ndi chifuniro chake ndi kuwalemba onsewo m'Baibulo. Atalemba m'Baibulo muja anapanga kuthekera konse kuti mawu amenewo atifike ifeyo tiwalandire. Tikalandira mawuwa, tiyawerenge mawuwa, takhulupirire mawuwa, ndi pemphero ndi pembedzero ndi mphamvu ya Mzimu Woyera tiyamvetsetse mawuwa. Tikatero ifeyo tidziyenda molingana ndi mawuwa. Tikatero tidzapulumutsidwa. Tikatero tipulumutsidwa. Komano chimene chinachitika ku dziko lapansi, panabwera nkhondo pa mawu a Mulungu. Pali nkhondo pa mawu a Mulungu. Pali nkhondo pa chifuniro cha Mulungu. Ena awerenga Baibulo lomwelo akamba zina. Ena awerenga Baibulo lomwelo akamba zina. Enanso awerenga Baibulo lomwelo apanga zina. Izi zimene zamangitsa kuti pakhale akhristu koma akupanga uchimo wa kusayeruzika. Atatha kupotoka mawu a Mulungu, atatha kusempheka mawu a Mulungu, atatha kukhodera kwina mawu a Mulungu, anthu kumatsatira namapembedza namayenda zimenezo, anthuwo anapezeka kuti akuchita tchimo la kusayeruzika. Koma ndipoti ndi tchimo losadziwika, sukhalanso ndi chikumbumtima, anapitirira nasankha kukhala khristu koma mu njira imeneyoyo. Ichi nchimene chidzatsalitsa khristu ambiri. Mawu a Mulungu akufotokoza kuti kuli Mulungu mmodzi, Ambuye mmodzi, chilichonse ndi chimodzi. Ngati Mulungu akukamba chinthu chimodzi, koma kunja kuno kuli ziyero zambirimbiri, ziyero zosiyanasiyana. Kunja kuno kuli chifuniro cha Mulungu osati chimodzi koma zambirimbiri. Mawu omwewo akatolika awerenga, amvetsetsa napanga chiyero chake cha chikatolika. Mawu omwewo wa Seventh Day awerenga, amvetsetsa napanga chiyero chake cha chi Seventh Day. Mawu omwewo awerenga wamboni napanga chiyero chake cha mboni. Mawu omwewo apostoliso apanga chiyero chake cha apostoli. Mawu omwewo wa mapenteso apanga chiyero chake cha mapente. Kotero ku dziko lapansi kuli chiyero cha katolika. Ku dziko lapansi kuli chifuniro cha Mulungu cha chikatolika. Ku dziko lapansi kuli chiyero cha Seventh Day. Ku dziko lapansi kuli chifuniro cha Mulungu cha chi Seventh Day. Ku dziko lapansi kuli chiyero cha mboni. Ku dziko lapansi kuli chifuniro cha Mulungu cha chichechi cha mboni. Ku dziko lapansi kuli chiyero cha mapente. Ku dziko lapansi kuli chifuniro cha Mulungu cha chipentepente. Ku dziko lapansi kuli chiyero cha apostoli. Ku dziko lapansi kuli chifuniro cha Mulungu cha chipostoli. Zifuniro zonsezi ndi za mipingo ina yonse ndi zifuniro za Mulungu zosiyanasiyana, ndi ziyero za Mulungu zosiyanasiyana. Komatu mawu a Mulungu muli chifuniro cha mtundu umodzi cha Mulungu. Mawu a Mulungu m'Baibulo mmene zifuniro zonsezi zachokera, mmene ziyero zonsezi zachokera, muli chiyero chimodzi cha Mulungu akumwamba. Apa mpamene pakubwerera choopsa, chifukwa mmene akatolika wachoka ndi chiyero chake umu akukhulupirira kuti mmene wamvera mawu, zimene akuchita, zimene akutsatira ndi zimene Mulungu akumwamba akufuna. Kotero iyeyo akamati chikhristu, iyeyo akamati chiyero, akamati chifuniro cha Mulungu,
akunena chimene chichi chachikatolikachi. Wa 7th day so chimodzimodzi akamakhala amati chimene mawu a Mulungu akunena, chimene mawu a Mulungu akufotokoza, chimene Mulungu akufuna ndi chimene iyeyo wamva monga wa 7th day. Kotero chiyero ndi chifuniro cha Mulungu kwa iyeyo ndi zimene amaphunzitsa ndi kunena 7th day. Wamboniso chimodzimodzi akuti iye ayi chiyero chenicheni ndi chifuniro cha Mulungu ndi mmene ndamvera inemu. Kotero wina aliyenseyu ali ndi kulimba mtima ndi kukhulupirira kuti zenizeni ndi zimene tikupanga ife panozi. Komano topsa nchonena kuti zenizeni za baibulozo ndi chinthu chimodzi. Zikhoza kutheka kuti ngati pali olondola akulondola ndi modzi, kapena onsewaso akuphoponya angosiyana zinthu zophopонyazo. Ndiye chimene Yesu Khristu akufotokoza apa mu tsiku ili lobwera iyeyo lonena kuti chokani munachita kusayeruzika, ndi chonena kuti atatha kusankha chiyero chathu ndichi, koma chili cholakwika anakhalabe akuchimwira Mulungu koma akupembedza Mulungu. Atatha kusankha chifuniro cha Mulungu ndi chichi, anakhala mmenemo namatsatira mmenemo Mulungu amafuna izi, koma anakhala akuchimwira Mulungu akomanso akupembedza Mulungu. Izi ndi zimene zikuchitika masiku athu ano. Kusiyana uku sikuti ndikopanda ntchito, kusiyana kamvedwe kwa mawu a Mulungu uku sikuti ndikopanda ntchito. Wina aliyense akulimba mtima kuti zake zili bwino. Ndiye muchimve chopsa chimene chikuchitika. Titatha kupanga ziyero zathu, ziyero zosiyana-siyana, ndiye muchiyero chathucho ndikumapembedza Mulungu, ndikumapemphera kwa Mulungu, ndikumasala, ndikumapemphera mwachidwi ndi modzikhuthula ndi modzipereka. Ndiye Mulungu wakumwamba akumayankha mapemphero muchiyero chathucho. Mulungu wakumwamba akumapatsa zozizwa muchiyero chathucho. Mulungu wakumwamba akutipatsa Mzimu Woyera muchiyero chathucho. Apanso pamene pakubwerera kuopsa, chifukwa ngati chiyero chili cholakwika chikuvuta kuchidziwa kuti ndi cholakwika. Bora chitakhala kuti ncholakwika zinthuso sizikuyenda. Mwina uyambadi kukayikira kuti mwina chiyero chisichili bwino, mwina chifuniro cha Mulungu chisichili bwino, mwina baibulo sinamvetsetse, mwina ndasochera ndaphoponya. Komano ngakhale utatha kuphoponya Mulungu wakumwamba akuyankha. Ngakhale utasochera Mulungu wakumwamba akupatsa Mzimu Woyera. Ngakhale utasochera zozizwa zikuchitika, chifukwa akuti anthu amenewa ngakhale amachita tchimo la kusayeruzika zozizwa zimachitika pakati pawo. Zikutheka bwanji asochera awa? Zikutheka bwanji akuchita tchimo la kusayeruzika? Zimenezi zikuchitika bwanji zozizwa pakati pawo? Abale anga tisamaledi kukhala masiku otsiriza amene Satana anjelekeza kuchita ndipo akuchita kochuluka. Ndipo akunena m'buku la Chivumbulutso kunena kuti ninaona mizimu itatu yonyasa yokhala ngati achule, imene inapita ku dziko lapansi. Iyi ndi mizimu ya ziwanda yakusocheretsa anthu apa dziko lapansi, kwasonkhanitsira ku dziko la nkhondo lalikulu la Yehova. Abale anga ku dziko lapansi kwalowa ziwanda zochokera kwa Satana mdierekezi. Ntchito yake ndi kuzasocheretsa anthu. Ndi ziwandatu zimenezi zimene titatha kupanga chiyero chathu, zimene titatha kupanga chifuniro cha Mulungu chathu, koma chosemphana ndi Mulungu wakumwamba. Ndiye titatero tili nalo khama lopemphera kwa Mulungu wakumwamba, tili nacho chidwi chopemphera kwa Mulungu wakumwamba. Ndi ziwandatu zimenezi zimene zimayendetsa ziyero zonse zokhota. Ndi ziwandatu zimenezi zimene zimayendetsa zifuniro za Mulungu wakumwamba zonse zokhota. Ndi zimenezi zimene zimapereka mphamvu ya Mzimu Woyera. Ndi zimenezi zimene zimayankha mapemphero. Ndi zimenezi zimene zikupanga maniji kapena zimene zikuyendetsa anthu onse amene asochera koma ali ndi khama ndi chidwi lopemphera Mulungu wakumwamba. Zatheka bwanji osochera kumapanga zozizwa? Si Mulungu wakumwamba Yesu akana kale ndi ziwanda zimene zikupanga zimenezi. Abale anga chikhristu chanu mukuyenda bwanji? Abale anga chiyero chanu ndi chotani? Abale anga chikhristu chanu mayima motani? Akuti Yesu tsiku limene ladzakana sindikudziwapo kena kalikonse, ino akuchita kusayeruzika. Ndi nthawi yoti tiyang'anenso bwino chikhristu chathu, ndi nthawi yoti tiyang'anenso bwino chipembedzo chathu, ndi nthawi yoti tiyang'anenso bwino zimene timakhulupirira, ndi nthawi yoti tiyang'anenso bwino mpingo wathu, ndi nthawi yoti tiyang'anenso bwino umo tiyendera, ndi nthawi yoti tiyang'anenso bwino ziphunzitso zathu. Ngati tikakamira pa zinthu zimene Mulungu sakunena, ngati titsatira zimene winanso anangotsatira koma si zimene Mulungu akunena, tidzadzizimutsidwa tsiku lomaliza. Yesu Khristu akunena kuti chokani sindikukudziwani. Kodi azanene zimenezi wa inu? Kodi azanene zimenezi wa ine? Akuti mudzadziwa choonadi ndipo choonadi chidzakumasulani. Anthu tili mu ndendelero, anthu tili mu kaidi lero, anthu lero tili mu kapolo lero, koma osaudziwa, otumikira Satana mdierekezi, oyenda ndi Satana mdierekezi chifukwa cha tchimo ili losayeruzika. Tchimo lolichita utatha kukholetsa mawu a Mulungu, tchimo lolichita kamba kotsatira wina
amene anakholetsa mawu a Mulungu. Mukuyenda bwanji Chikhristu yanu? Mudziyang'anire nokha inu, muzipulumutse nokha inu kumbado uwo khotakhota. Chikhristu ndi nokha, chipulumutso ndi nokha, moyo wanu ndi nokha. Yang'anirani bwino mmene mukuyendera. Mulilireni Ambuye ndi kumuwuza, kodi Ambuye osocherayo ndine? Kodi Ambuye ochita tchimo losayeruzikayo ndine? Tchimo litu ndilovuta kudziwa chifukwa ali kuchokera mmene ife tatanthauzira mawu a Mulungu. Kotero tinatsimikizika ndi kugazikika kunena kuti ichi nchimene Mulungu akumwamba akunena. Pakuchikakamira popemphera, Satana anangobwera mkudzatilandira. Abale anga tisamale, tsiku loopsa ili likubwera, tsiku loopsa ili likubwera, pamene machimo osayeruzika, machimo amene timaona ngati si machimo chifukwa tinati malemba akutero, chifukwa tinati malemba sakutero, tsiku limenelo lidzazindikira chimene malemba ankatanthauza, tsiku limenelo lidzazindikira chimene malemba akunena. Komatu tsiku limenelo lidzakhala mochedwa, tsiku limenelo it will be too late. Lero lili nthawi yabwino, akutifunafunani mudzachipeza, gogodani kudzatsegulidwa. Pati kwa aliyense amene agogoda chidzatsegulidwa, afunafuna adzapeza, apempha apatsidwa. Abale anga tifunefune njira ya Chikhristu yathu tikuyenda mobwanji. Ndi yabwino kodi tipemphe kwa Mulungu, kodi Ambuye izi zili bwino? Lisakhaletu mmodzi ine ochita tchimo losayeruzika, lisakhaletu mmodzi ine ochita motsutsana nanu kamba potsatira zinthu zina zimene zinakhota kale. Mulungu akuthandizeni inu, chidwi chimene muli nacho, khama limene muli nalo lakutsatira Mulungu akumwamba, muyende nalodi mu mzimu ndi mchoonadi. Mulungu akumwamba safuna adzanene izi ndinu, Mulungu akumwamba safuna adzanene izi ndine. Ndi chifukwa chakapereka chenjezo limeneli kuti ambiri akhristu amphamvu adzadabwa tsiku limenelo kuti sizinali zoyenda, adzadabwa tsiku limenelo kuti panalibeponso china chilichonse chimene Mulungu akumwamba amachidziwa chifukwa chochita tchimo lakusayeruzika. Zikomo kuti nali limodzi kugawana mawu a Mulungu. Ndikhulupirira kuti ndithu muyang'ananso moyo wanu wauzimu, ndikhulupirira kuti ndithu mupempheranso moyo wanu wauzimu. Ndikumfunsa Mulungu, ndiwuzirenitu lero, musadzandiuze tsiku limenelo kuti ndimachita tchimo lakusayeruzika. Ndiwuzirenitu lero phulupulu ina iliyonse imene dakalichiyimire pamaso panu, imene ndimayidziwa ndi imene sindiyidziwa, ndisadzadzidzimutsidwe ine tsiku limene inu mukubwera. Titseke maso tipemphere. Oyera ndi olemekezeka ndinu Mulungu wakumwamba, zikomo chifukwa ya nthawi imene tinali nayo, imene mwatiuza kuti Chikhristutu ndi ulendo wa mtengo wapatali, Chikhristutu ndi ulendo wovuta, Chikhristutu simasewera, it's serious business. Tithandizeni ife tikhale anthu osamalitsa, tithandizeni ife kufunafuna ndi kulakalaka kuyenda mu choonadi chanu, ndipo titseguleni maso athu ndi kutizindikiritsa tchimo lina lililonse lakusayeruzika limene ife tikupanga. Paulotu ankauzidwa mawu, Paulotu ankalalikidwa namauzidwa kuti mwana wa Yosefe ndi Mariya ndi Yesu Khristu olonjezedwayo, koma iye ankatsutsa. Kufikira na tsiku limenelo munachita kutsika nokha ndi mphamvu ndi ulemerero, mumuonekera iye ndipo sanatsutsenso. Mwinatu enafe anzathu atatiuza, anzathu atatilalikira ndi kutiuza, sitingamve pokhapokha inu mutatsika munjira ina ndi kutiuza. Mulungu tithandizeni, tchimo lina lililonse lakusayeruzika limene tikupanga tilizindikire ndi kulisiya. Mutamandike, mukwezeke, tapemphera mu dzina la Khristu Yesu. Amen. Zikomo kwambiri poti mnali pamenepo tinali imodzi mphunziro lathu la tsiku lalero. Mulungu akumwamba audalitseni. Kufikira naso tsiku lina munali ndine Evangelist Rhessah Mponda.